Evet arkadaşlar, makinemizi getirdik. Bu gördüğünüz makine halı ve koltuk yıkama temizleme makinesi. Bunu bizim buradan Rossmann diye bir mağaza var. Oradan bu makineyi bedava alıyorsunuz. Şu gördüğünüz sadece ilacını 20 euro veriyorsunuz. 20 euro veriyorsunuz. Sadece 3 gün boyunca kiralayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimdi koltuğu birazdan şöyle gider göster. Şuraya 5 litre 40 derece sıcaklığında temiz su koyuyorsunuz. Burası da pisliğini tekrar buraya akıtıyor. Görüyorsunuz şu anda boş. Birazdan çıktığı kirli koltuğu göstereceğim. Evet. Evet. Bu gördüğünüz sıvı aleti 8 bu kapağın böyle 8 defa aktarıyorsunuz ve bu makine kiraladığınızda şunu bir kere maruz alıyorsunuz ve 3 sene boyunca tekrar alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, yani bedava, makine herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece ilacını alıyorsunuz ve Rossmann diye bir mağaza burada ve Türkiye'de de bunların bayisi var. Rossmann, ben orada görmüştüm. AVM'lerin içinde Rossmann mağazası var. Ama tabii oradaki böyle bir imkan var mı yok mu onu bilemeyeceğim. Ama danışmanınızda bir fayda vardır. Burada 20 euro sadece ilacı, 3 gün makineyi kullanabiliyorsunuz. Bunu alırken size de kıvırcık veriyor. O kağıtla fiş veriyor. 3 sene içinde istediğiniz kadar kiralayabilirsiniz. Orada danışabilirsiniz. Yani 20 euro orada herhalde yani 140-150 TL falan yapıyor. Burada 20 euro yani euro. Şimdi deneyeceğiz. Koltuğu da şöyle gösterelim. Şöyle bir buradan önce ıslatıyorsunuz, temizliyorsunuz. Ondan sonra belli bir zaman sonra tekrar çekiyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi düğmesi var. Burada önce temizliyorsunuz. Şurada temizliyorsunuz. Su fışkırtıyor içindeki ilaçla, o gösterdiği içindeki ilaçla. Sonradan da süpürge makinesi gibi çekiyor. Şuraya da kirini aktarıyor. Evet, bittikten sonra tekrar size göstereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar başladık buraya. Şu gördüğünüz lekeler Elvan'ın eseri. Gördüğünüz gibi böyle akıyor. Araba yıkar gibi bir çıkış. Evet arkadaşlar, güzelleri yediriyoruz. Yani bunu yaparken tabii güneşli bir havada kuruması için en fazla 2-3 gün herhalde. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra da en sonunda da kirini çekerken de size videosunu göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdilik bana kolay gelsin. Arkadaşlar şu anda suyun pisini çekiyorum kurulamaya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz koltuktan çıkan pisliği. Gerçi biz o kadar yani titiz olmamıza rağmen yani bu kadar eğer çıkıyorsa görüyorsunuz. Evet. Bu bir iki gün biraz da kuruması lazım. Ondan sonra tekrar duruma göre leke falan varsa bir iki gün sonra tekrar deneyeceğiz. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi bu birkaç gün öyle kurusun. O zaman daha net belli olur. İkinci defa geçtim. Bakalım. Yani akşama doğru belli.